nipi khuavak zan hong hi inah mitangte pen sual tungah kilumsakin gim thei mahmah uh hi. Ni thumna nitak nai 5 kim paninah Israel-te lai hong khak inah hiah tapongte inah, tapongte pen suaktak dinginah hong deih uh hi. Tua pen Israel-te a dinga a migilo mahmah uh ci ni maw, amau a bawlsia mahmah tua a matte uh pen khah dinginah, tua dinginah ngetna nei hi. Tua kong ngetna uh pen nong piak kei vua leh hih ka mikep Israel-te uh pen khat khat inah ka kaplum ngiatngiat ding uh hi ci hi. Tua cianginah Israel-te in tua dan thu a zak khit takteh a mitangte i sanggamte va pai inah kihopih lel un ci-in a va gen a, ahi zonginah Israel-te in bel ahih leh ko mi tapongte tawh kihona nei ngei lo hi ung ci-inah na na gen hi. Tua bangmah inah galkap lampang paninah koi daninah honkhia ding hiam ci-inah ngaihsutna na na nei nei uh hi. Tua bangmah inah a migilote in zong pen hihte pen koici daninah hih leng hoih ding, koi dan that leng hoih ding hiam cih pen, kua that masa ding hiam cih pen na na ngaihsunsun uh hi ci. Inah hih a mitangte in zong a ngaihsut uh cianginah ei pen a suakta dih hi nawn kei hang ei, hong kithat gai dih hi ta ei cih pen thei inah, kidopi nihna lai kim khawnga, Nazit hun lai khawnga zong Israel-te a kibawlsiatna pen hong thei mahmah ta uh hi. A ni lina bang hong tun cianginah kamciam uh nai 24 zong cing nawn lo hi, a hun sung uh maw. Tua cianginah galkap lamten zong pen vai khat pen i gen limlim kul ding hi ci-inah ngaihsun mahmah uh hi. Lagam la mahmah ahih ciang mahmah omna pan koi cih ding cih pen ngaihsunsun ta uh hi. Tua cianginah va pai-in hi leng koi dan a kiveng, bangtan kiveng, a kivenna khauh pai maw cih pen kithei lo. Tua tak cianginah makaite tua daninah kiho inah a tangthu khong uh deihtakinah a ngaihsut uh cianginah hih i kihopih Israel ten maw, i kihopih ding pa pen Israel te hong hua mahmah nam le ama thu lo thu a sal khol lo pa hi mawk ahih maninah ci-inah ngaihsun uh hi. A ni ngana hong tung ta inah nai 10, 11 bang sat ta hi. Nai 3 bekbek hun nei lai hi. Israel lamte zong pen buai mahmah uh hi. Pawlkhatte bang kitom kei bang om ta hi maw. I mite si gai ding hi ci-inah ngaihsutna nei uh hi. Israel mipite in pen a kumpite kiang uah bangbang hileh mi gilo damiahte i ngaihsutna pen picingsak un. Hih i mimat pen khah lel un ci-inah ngaihsun uh hi. Thu pia uh hi kumpite kiangah. Ahi hanginah kumpite in thukimpih zo lo ahih maninah a heh mahmah uh hi. A mitangte a kimante ahih leh bel a lung uh kham mahmah, bang hun ciang that tam maw ci-inah a ngaihsun inah a khakun inah a om laitak uh ahi hi. Israel kumpipa dia zong pen bangbang ahi zonginah mawhna nei lo, khialhna nei lote pen a mawk sih sanginah bang a hiam khat pen i piak kul ding hi cih pen ngaihsutna nei inah pawlkhat pen inah thu ngen inah pawlkhat pen thu zong ngen zo lo dah inah kap uh hi. Mitangte in kuan khempeuh bel nai cing dektak nai 1 khawng beng sam taih ciangah a heu suak lua, inn sung khawng va lut gawp inah i mitang i mimatte khah lel ve vua, ka sanggamte uh honkhia dih ve hang ci-inah va kitom kei ta uh hi. Israel kumpi makai lamte din pen ahih leh haksa mahmah ta hi, lian pen thuak hak mahmah ta hi. Tua cianginah thu hong pulak inah migilote kisuaktasak dingah i mite tatkhiat nadinginah kivaihawm ding hi ci-inah thu hong gen ta uh hi. innkuanpihte pen ai leh nuam mahmah uh hi pah. Ahi zongin ah mipite in a theih het loh pen Israel in ah zuau a gen ahih lam mipite in thei het lo hi. Hih kumpipa mahmah zong pen nuam lua, Israel-te beh ei khut sungah om ta hi ci-in ah ngaihsutna nei in ah nuam man mahmah hi. Tua ciangin ah Israel-te in pen bangbang hileh i mi kikhek ni in ah ahi hang a hun pen hong sau veisak zaw dih un, a hun hong khanto un ci-in ah a lawmte zong lungkim ai cia aw ci. A taktak in ah Israel-te thangah awk hi pah hi ve maw. Ciangin ah Israel mi lo khempeuh pen migilo hijack pawlte in ah suaktasak uh hi. Suaktasak ziahziah. Tua ciangin ah Israel lam makai lamte in ah tuate pen va hopih pah lian in ah koici om cih khempeuh pen thei hong sawm pah uh hi. A thu thei uh pen bang hi a hiam cih leh, migilote pen mi guk pha hi ci ahi zong. Tua ciangin ah a kido, hong cin dan uh pen nai tua zah khalah hong kilaih zel uh hi. Nitak lam bang hileh nai tua dan ah si tik lo hi, om hithiat hi ci ahi zong. Tua ciangin ah thau tua dan pua hi. Bom kuah uh hi. Tua ciangin ah zan laitakin ah sual ah pen hong lumsak hi. Zan nai 1 kim khawng ciangin ah ihmu gai hi ung. Amau zong ihmu hi cih dan khawng in ah thu hong tel mahmah ta uh hi. Tua ciangin ah galkap mangte zong thu hong kikum in ah vai khat peuhpeuh hong hawm ta uh hi. Makai teng kimu khawm in ah zan zong ihmu het lo in ah a mite uh a hutkhiat nading pen lampi hong zong calcal uh hi. Mi pong tawh a gamlapi hi ta ciangin ah koici ding hiam cih pen ngaihsutna hong nei uh hi. Lampi thum in ah ngaihsutna hong nei uh hi. A pai khempeuh in ah mawhpuak sang mahmah nei ta uh hi. Khatna pen commando galkapte pen vanleng tawh puak kul, tua pen vanlengte i nasepna, vanleng hawlte i nasep ding hong hi pah lian hi. Tua ciangin ah vanleng hawlte in ah vanleng li tawh pai ding in ah, tua amau i pai sawmna lian, a tun theihna ding uh, a kithei vet lo a tun theihna dia a pai uh kul. Tua ciangin ah vanleng tukna kuan pen koici dan a om cih khawng a sim a kum. Nambat khatna tua pen a sim a kum sim ding hi ta hi. Tua ciangin ah vanleng hawl a makaipipa Misala pen khatna kum ding. Tua khit ciangin ah a dang teng pen a banban ang kum ding cih pen a gelna uh hi phot hi. Tua ciangin ah Isani in zong pen zanin kum ding hi leng, vanleng tukna kim teng pen mei a kitangsak hi in ah tua pen na mitsak ding ci leng cih pen a thei khin maw. Risk, upmawh a pai a kul hi ta. A nihna ah galkap commando-te pen in ah tua mitangte omna inn pen a kongkhak lam zuan in ah pai phei pah vingveng ding hi. Tua pen tai 2 bang kigamla hi ci. Vanleng khawlna pan maw. Tua ciangin ah hih building pen galkap 100 bangin ah a cing zihziah uh ahi hi. Tua pen tua galkap dingte pen tua gam galkapte form silh dingin tua dana kithawi ding hi ci. Tua ciangin ah amau i tua galkapte i mawtaw zat dan liante mah tua pen a zat hong kul pah ding hong suak hi. Tua pen amau thei mahmah hi maw. Tua gam lamna galkapte mawtaw dan. A hi thei lel inteh ci-in ah ngaihsutna bel hong nei uh hi maw. Risk uh bel sang mahmah hi ve maw. Ahi zongin ah tua bangin ah vanleng tungah mawtaw tawh hong pai uh a kul hi ta hi ve maw. Cidam a kum theih vua le zong. A thumna ah bang idea nei kik uh hiam? Galkap pawlkhat in ah a pualam a teng kap dingin ah, galkap pawlkhat leuleu in ah tua kongkhak lam va zuan dingin ah, gal kilote va that dingin ah, ti thungkiate va man ding hi. Sani ni hong hi ta hi. A kiciam ni uh a bei ni ding ma lian hong hi ta hi. Thungkiate pen sih le dam ding kithei nai lo. Sih ding bel amau a thungkiate ki-um mawk in, a hiang koici dan si ding ka hiam cih pen a kithei lo bek hong hi ta maw. Dah in ah a dip un pudut pudut a ci hi ta hi. Ahi zong hih laitakin ah Israel galkapte pen lei le van kikal ah vanleng tawh a leng teuteu laitak uh hi cih pen kuaman thei kha lo uh hi. Vanleng li tawh hong leng in ah tai 2000 le tai 500 a leng nai 9 val pen leng ceuceu in hong tai caucau ta uh hi.